QU 2021, Qaannamik unammersuarneq 2021 Nuummi ingerlanneqartoq ullumikkut arfininngornermi juulip qulingani nangipparput, tassa ippassaq meeqqat parrutsinneqarput ammaanersiornerup kingorna. Taava massakkut ullumikkut arnat inuusuttut nukarliit aammalu angajulliit arnat inersimasut tuukkannanniuttut taavalu arnat utoqqasaat taakku pereerpata angutit inuusuttut nukarliit angajulliit, inersimasut aamma tuukkannanniuttut taavalu utoqqasaat parrutsinneqassallutik. Massakkut assimi takusinnaavarput arnat parrunnissaminnut piareersartut. Tassa ippassaq silagissuup ataani unammisoqarmat aamma ullumikkut ullaaq iterpugut imaq qillarinnaasoq. Neriuppugut tassa unammersuartut ajunngitsumik ingerlajumaartut. Tassa takusinnaasagut malillugit arnat piareersarput, taakkualu paartussaavaat Nuussaavaninngaanniit Sissiukkap avataaninngaanniit aallarlutik tuapannguit avaqqullugit tuapassuit sioqqutilaarlugu puttaqutit avaleriit marluk taakkua uiarlugit utertussaapput. Taavalu taanna tassa marloriarneqartussaavoq. Arnat tassa parruffissaat. Parruttussat taagunaassavakka. Startnummer 1, Ivinnguaq Ane Olsen. Tassa taakkua arnat inuusuttuaqqat 15 17 ukiullit. Startnummer 1, Ivinnguaq Ane Olsen, Nuumminngaanneersoq. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissaninngaanneersoq. Vivi Kleist, Qaqortuminngaanneersoq. Palma Fly, Ilulissaninngaanneersoq. Alma Nina Poulsen, Qaqortoq. Taavalu arnat inuusuttut angajulliit Adina Jakobsen, Qaqortoq. Nina Bech Markussen, Nuumminngaanneersoq. Taavalu inersimasut arnat taakkua tassa tuukkannanniuttarput, timersoqatigiit kattuffianninngaanniit tuukkaq pissarsiarineqartarmi, tunniunneqartartoq pissarsiariniartussaagamikku. Taakkua pissanganarput. Tassa ukuupput arnat inersimasut 20-ni 34 ukiullit. Aka Nielsen, Qaqortoq, 54-imik normoqartoq. Louise Jensen, Ilulissat, 55-imik normoqartoq. Tanja Olsvig, Ilulissat, 56-imik normoqartoq. Pia Jensen, Ilulissat, 57-imik normoqartoq. Malene Amundsen, Nuuk, 58-imik normoqartoq. Karin Marie Jensen, Ilulissat, 59-imik normoqartoq. Belinda Lange, Qaqortoq, 60-imik normoqartoq. Frida Abelsen, Qaqortoq, nummer 61-imik normoqartoq. Taavalu minnerunngitsumik kingullermik unammersuarnermi arnani pissartanngorsimasoq Angerlaq Olsen, Nuumminngaanneersoq, 63-imik normoqarpoq. Angerlaq utoqqasaaliikkaluarluni inuusunnernut tassa unammillersimavoq arnani inersimasuni peqataaniarluni. Taavalu arnat utoqqasaat 35 49 ukiullit Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanniit, Ida Nielsen Nuumminngaanniit, Sofia Rose Jakobsen Qaqortoq, Nukannguaq Aura Johansen Ilulissat. Tassa aakkua arnat aallarnissaminnut piareerluinnarunarput. Tassa aallarput massakkut. Tassa aakku siulliit sisamat tallimat aallarluavipput ilaminni siullinngorlutik. Tamannalumi sila. Tassa aana nummer 77-imik normunik siuariartorpoq. Aammalu 75-imik malinneqarluni. Tassa startnummer 77, Nukaaraq Aava Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Siulliuvoq. Taavalu Ida Nielsenimit startnummer 75 Nuumminngaanneersumit malinneqarluni. Tassa parruttut siulersorteqarput umiatsiamik, taanna malillugu parruttussaallutik. Tassa kujammut kangimut tuapannguit avaqqukkiartorlugit ingerlaarput. Qatsunganeq. Tassaasut. Palunniit arnat inuusuttut. Taava tassa tuapassuit tikinngilaarlugit puttaqutit avaleriit pissapput. Uiartussaavaat uterlutik, taavalu taanna aqqut marloriartussaavaat. 19 tungaanut ukiullit pissapput, taakkua naammassippata. Aakkua siulliit ataatsimuukannerlutik ingerlaarput. Soorluuna nummer 75 siuartuusoq, kisianni tassa ilaminit malinneqarpoq. Aap, aatsaannguaq arnat taasakka, 15-inik 17-inik ukiullit. Tassaapput. Ukua. Tassa aallaqqaammut tamaviaarpallaarluni aamma naggataanut nukeqarnissaq aamma eqqarsaatigineqartarpoq. Takussavarput apuukkiartornermi, naammassiartornermi kikkut nukeqarnerunersut paasinarsiartussaaq. Ukiulinni peqataassapput Alina G. Jakobsen Qaqortoq, Nina Bech Markussen Nuuk, taakkua aallaarumaarput ukua siulliit parruttut naammassippata. Tassa paarluni qatsungagaluartumiluunniit sillimajuaannartariaqartarput paartut. Tassa aamma angallatit avaqquasut malinngi takkuteriataartaramik, pingaartumik maani Nuummi angallaterpassuaqarpoq. Taamaattumillu avaqquanerani imaq malliortinneqartarluni, taanna paartuulluni aamma mianersorfissaasarpoq. Pakasartilluni ilaannikkut kingusoqartarpoq, kisianni nakkutilliisut piareersimajuaannarput. Tassa uani takusinnaavagut umiatsiaat nakkutilliisut sillimasut iluani avataanilu tamarmik piareersimallutik. Aammalu Nuummi qatserisartut angallassuat Nuummi puugut aamma tassani malinnaagut. Parruttut normui takusinnaarpiannginnakkit, kisianni soorluuna Angerlaq Andersen siuartuusimasoq. Tassa Angerlaq qangalili angusarissaartarpoq. Aammalu utoqqasaanut ilanngunnikuugaluarluni arnanut inersimasunut tuukkannarniartunut unammillertarpoq. Taavalu ajugaasuusarluni kingullermik ajugaasuuvoq. Aamma ukua inuusuttut malinnaasut tunuaniittut tassa taakkua meeraallutillu unammiuartuupput. Tassa Ilulissarmiut, Aammalu Nuumminngaanniit Malene Amundsen aamma angusarissaartarpoq. Tassa taakku unammiuartuusimapput. Uttaqut nalunaaqutsersuut taanna uiarneqarpoq. Taava avataaniittussaavoq aamma uttaqut alla. Aamma uiarneqartussaq taava tassa angerlamut imaluunniit utimut saattussaallutik. Uttaqut avalleq uiarunikku aallarfiup tungaanut. Tassa ingerlariarlutik aamma taakani avannarliit nuunnguat tikingajariarlugu kaajallakkiartorlutik sissiua avaqqullugu uteqqissapput taanna aqqut atorlugu. Tassa siulliit utimut aallarikatapput Angerlaq Andersen siulersortigalugu. Tassa malisungaannavillutik ingerlaarput. Tassa aaku utimut aallakaasut. Tassa taanna ippassaq eqqaasarput, puttaqutit avaqqullugit uiarlugit sangunissaq taanna taassuma periutsip ilikkarnissaa pingaartuuvoq takusinnaavarput. Taamatut puttaqummi uiaanermik periutsimik ilikkarsimanngitsut uiarterujussuarlutik, sangusartut taamaalillutik piffissarujussuaq annaasarpaat. Toqqusaakka panertooqqajaasut utoqqatsissutigaakka, quersukulukkama. Tassa parruttut ingerlalluavipput. Kisianni tassa aatsaat aqqutaa qiteqqukkiartoramikku. Nalunarunnaassaaq apuukkiartulernermi qanoq pisoqarumaarnersoq. Tassa takusinnaavarput aana angallatit angisuut malingat aamma qanilliartortoq. Tassa angallatit avaqquajuartarami pingaartumik ullumikkut aamma Kapisilinni pisoqarpoq. Tassa Nuumminngaanniit Kapisilinninnut arpattut ullumikkut tikittussaagamik Nuummiorpassuit taqqamani Kangerlummut pulaarsimanissaat ilimanarluinnarpoq. Femmitut inissisimavoq, femogtres. Tassa Angerlaq Andersen Nuumminngaanneersoq aana siulersortaavoq. Frida Abelsen. Kisianni malinnaapput aaku arnat inuusuttut. Siulliulluni taakkunani tulleriiginnarlutik pingasuullutik. Nuuk. Nummer 2-tut takussavarput qanoq pisoqarumaarnersoq. Ida Nielsen, Nuuk. Tassa oqarnittut uiarniarnerit. Nummer 3-ulluni. Taakkua puttaqummi uiaaniarnerit. Torrallannissaat pingaarutilerujussuuvoq. Ilaanni qajaq. Sorpa. Pisuulluni. Atia. Sanngorluttarpoq. Aammalu ilaanni Sarfaq anorilu pisuulluni sanguniarneq ajornakusoorsinnaasarluni. Sofia Rosa Jakobsen, nummer 3-tut inissisimalluni. Aana tassa tuaviinnguaq. Taakkua naammassippata. 15-ini 17-ini ukiullit, taavalu 18-ini 19-ini ukiullit inuusuttuaqqat. Taavalu. Arnat. Avannarliit Nuunnguata avatinnguani puttaquteqarpoq uiagassamik aamma. Qaarsorsuup avataatungaani aamma alliakuttaaruteqartoq taanna uiarlugu aallarfitsik aqqusaariarlugu Sissiukka avataaniittoq. Taava taanna aqqut atoqqittussaavaat. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, Vivi Kleist Qaqortoq. Aakkua kingulliit. Palma Fly Ilulissat, Alma Nina Poulsen Qaqortoq. Nummer simitaavaana. Taavalu 18-19 ukiulinni Adina G. Jakobsen Qaqortoq, Nina Bech Markussen Nuuk. Taakkua. Tassa. Aallarumaarput ukua naammassippata. Angerlaq siulersortaavoq suli. Soorluuna Angerlamut malinnittut kingualaarsimasut. Aakkua nuussaavani peerikalassimavoq Angerlaq taavalu. Avannarli inuunnguat avaqqutsiarlugu puttarup uiartussaavaa. Aajungalu Angerlaq Olsen, ilaminiit siulliulaannguarluni. Nalumi sila. Ingerlaarpoq, ano, peqataalluinnarneq. Niita. Imaluunniit. Aamma taamatut qatsungatillugu paarluni assut kiattaqartarpoq. Inissisimaqqulappoq. Aana. Ida Nielsen. Nummer 60. Tassa Belinda Lange Qaqortoq. Kinguatungaanilluni Sofia Rosa Jakobsen. Malinnippoq. Qaqortoq. Saatungaani startnummer 75. Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Siulliulaarluni. Tassa taakkua parruttut. Tassa taamatut parrunnermi apuukkiartornermi qanoq nukittutigineq aammalu qanoq pertutigineq apeqqutaasarpoq. Ilaminit siulliungaatsialaarluni aajuna ingerlaarpoq. Kinguatungaanut imminnut qanittunnguupput. Startnummer 71, tassaalluni. Angerlaq 2034 ukiulinni. Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Naak. Taakkua. Qaammallu. Avannarliit nuunnguata avataatungaaniittoq iluatungaani puttaqut uiariartorlugu ingerlaarput. Ukua. Angerlaq Andersen siulersortaalluni. Juakkut. Sukkatsinnerulaartuunik. Ingerlalluarpoq. Paartut arlaleriarluni takusarlugit ilikkarnartarpoq paarneratigut inuttaa kinaanersoq. Tassa ilisarnarpoq Angerlaq. Aajuna, paarnera Angerlaq. Ilisarnarluinnarami. Olsen. Puttaqut nuunnguup eqqaaniittoq uialerpaa. Avannarliit nuunnguata avataaniit puttaqut uiarpaa. Ida. Torrallavillugu. Nielsen Nuuk. 35-49 ukiulinni siulliulluni ingerlaartoq. Kinguatungaaniipporlu. 35-49 ukiulinni peqataasoq nummer 2 inissisimalluni Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Angerlaq Andersen. Massakkut aamma puttaqut timerleq. Qaarsorsuup avataaniittoq aamma uiariarlugu. Sissiukka avataani aallarfitsik aqqusaarlugu ingerlaqqissaaq. Tassa taanna aqqut atuartik atoqqillugu taamaalilluni apuukkuni pissartanngussaaq. Aana. Puttaqut timerleq uiarneqarpoq taava Sissiukka tungaani ingerlariarluni aqqutertik atoqqillugu uterluni apuukkuni pissartanngussaaq taamaalilluni tuukkannassinnaanngussalluni. Tassa taanna pisortatigoortumik timersoqatigiit kattuffianninngaanniit nunatsinni timersortartunut pissartanngortunut tunniunneqartarpoq. Aana tassa Angerlap puttaqup Sissiukkap avataata tungaaniittoq puiarlugu aqqutertik atorlugu ingerlaqqippoq. Qasusimanngeqigamini paatini qullartuinnaavaa. Aakkua malinnittut startnummer 75 aamma startnummer 60. 75 Ida Nielsen utoqqasaaniittoq Nuumminngaanneersoq tullersortartoq taavalu startnummer 60. Tassa Belinda Lange Qaqortuminngaanneersoq. Tassaasoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Nummer 2-tut inissisimalluni. Aingalu Malina Puttaqut. Uiassaq qeqqaniittoq uiarpaa. Aana startnummer 76 utoqqasaaninngaanniit Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Soppa. Ammallu. Startnummer 76. Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Uiarpaa. G-34 ukiulinni peqataasoq Malina. Unammisut parruttut puttaquteqarput tamarmik. Malittariassaqarmat. Isumannaatsumik makissinnaanngikkunik. Kingualuartumik makissinnaanngikkunik pinngitsooratik puttaquteqartussaat. Kinguatungaaniipporlu nummer 61 tassaasoq Frida Abelsen Qaqortoq. G-34 ukiulinni peqataasoq nummer Startnummer 61. Inissisimalluni taallappoq. Tassa arnani Frida Abelsen Qaqortuminngaanneersoq. Puttaqummi uiaavoq. Aakkua tassa siulliit Angerlaq Andersen siuarsimasoq soorlu. Nummer 3-tut inissisimalluni apuuppoq. Aa, una normoqanngitsoq tassa nakkutilliisut ilaat. Qaannakattuuffiat siulittaasuat. Nummer 1-itut inissisimalluni ingerlaarpoq. Kinguatungaaniipporlu nummer 96. Soorluuna. 18 minutsit ingerlaarlugit. Angerlaq. Louise Jensen, Ilulissat. Ingerlalluarpoq. Ilimanarluni soorlu pissartanngoqqinnissaa aamma. Tanja. Salloqi, Pia Jensen. Tassa arnat inersimasut. 20-ninngaanniit 34 ukiullit. Tassa taakkua tuukkannanniupput. Soorunami aamma Qaannakattuuffianinngaanniit ujaminnattussaapput. Ajugaasut guldimik, toosut sølvimik, treeusarlu bronzemik. Taanna nuna siniataarlugu ingerlaarujoorpoq. Valliortitsinaveersaariarussi. Nummer 62, Aana. Tassa imaq ullaaq qillariinnarsuuvoq massakkut. Angallatit angalaaleriarmata aanarujulerpoq. Aana startnummer 62, tassa arnani utoqqasaani Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq ingerlaarpoq. Blok 17-iup tungaanut ingerlassapput. Tassani siuttuuvoq Angerla A. Olsen. Tassa inuit ataasiakkaat tamarmik assigiinngitsunik paariaaseqarput. Namminneq iluarisartik tassa iluartarpaat. Aakkua Angerlaq suli siulersortaavoq. Malinnittaa soorlu aamma aallaqqaammut malinnittut taakkuusut. Taakkua taamaassippata. Inuusuttuaqqat arnat. Angerlaq eqqissiviulluni paarpoq. Malunnarpoq sungiusarluarsimasoq. Aamma taakku malinnittai aamma taama isikkoqarpoq. Tassaasut Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Vivi Klaas, Qaqortoq. Kingullermik unammersuartoqarmat Qaqortumi 2019-imi. Taavalu angerlaamik Nina G. peqataavoq. Jakobsen, Qaqortoq. Nina Bech. Tassa Markussen. Ajoraluartumik taamanikkut angusat allattorsimaffiat pisinnaasimanngillarput piniaraluaratsigu. Tassa takusinnaagaluaratsigu tassani kikkut peqataasut taamani aamma peqataasimasut qanorlu angusaqarsimaneri aamma takuneqarsinnaagaluarlutik. Kisianni taanna pinngitsoorsimavarput allattorsimaffik. Kisianni takussavarput massakkut qanoq ingerlasoqarnersoq. Angerlaq Andersen Nuumminngaanneersup tassa Puttaqut uujagassaq siulleq. Tuapassuit avataaniittoq. Aap, tassa. Uujarikatappaa taavalu avalleq. Uujariarlugu apuukkiartortussaalluni. Blok 17 ataatungaani. Angerlaq uujariarpoq. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Ida Nielsen Nuuk siuttutut inissisimalluni. Aap, tassa. Qillariinnaagaluarluni imaq massakkut aalajartuaarusaarpoq aammami kiatsikkiartornerani anorannguaq takkukkajuttarpoq. Taannalu aamma soorluuna malunnarsiartortoq. Puttaqutit uujagassat kusanavimmi uujarneqarput taavalu tassa Angerlamut apuuffissaminut aallarpoq. Tassa ippassaq meeqqat naatsuupparput. Malittaa qanormi taava. Tassanilu aallannarlaartoqarpoq. Peqataaqqaartut tingiseqilaameersut. Soorluuna Angerlaq. Ajugaatitsipput aamma. Suli siuariartortoq. Aana. Puttaqut uujagassaq ujarpaa. Avataata tungaanut nakkutilliisuata malerujoorpaa. Aap, aana. Tassa aak malinnittut tullerillutik aamma ingerlaarput. Kisianni soorluuna angusinnaassanngikkaat Angerlaq. Takussavarpummi suli paarfissaq ungasilaarami qanoq pisoqariataarsinnaanera aamma eqqarsaatigalugu suli utaqqiallissaagut. Tassa angallatit imaaginnavipput aamma. Immaqa ulloq naallugu avaqquassapput angallaterpassuit. Tassa Puttaqutit uiariartarnissaat ilinniagassaagamik. Kisianni ukioq manna peqatigiiffiit sisamat sinnerlugit peqataanngimmata tukkannanniunneq ingerlanneqanngilaq kisianni. Soorunami guldi. Taakkua siulersortit pingasut Angerlaq siuangaatsiarsimavoq. Taava tulliit malisungaannarlutik ingerlaarput. Guldi pointillu. Tassa qajartullamanngorniunnermi pointit katersorneqartarput. Taannalu ullut tamaasa nalunaarutigisalertussaavarput kikkut qajartullamanngorniunnermut siuttuunersut. Siornatigut imaattaraluarpoq aatsaat parruttut ingerlalluavipput. Naammassinermi aatsaat nalunaarutigineqartarluni. Taanna aana massakkut paartoq. Uteriaasappoq immaqa tassa Nuuk tamanna saava sarfartarami. Tassa takusinnaavarput Puttaq uiarniarlugu. Sanguniarnermini mallit aammalu sarfaq iluatsinniarsaralugu Puttaqummik uiaaniarsarisoq. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Ida Nielsen Nuuk. Siulliulluni aamma unammisamini ingerlaarpoq. Tassanilu 20-39 ukiulinni nummer 2-tut inissisimasoq. Tassa arnat naammasseriarpata taava tullinnguullutik angutit inuusuttuaqqat nukarliit, angajulliit taavalu angutit inersimasut aammalu utoqqasaat nukarliit, utoqqasaat angajulliumaat taavalu utoqqasaat 60-it sinnerlugit ukiullit aamma peqataasussaapput. Tassa taakkua naammassippata. Massakkut arnat 15-ini 17 ukiullit, arnat inuusuttuaqqat 18-19 ukiullit, nukarliit, angajulliit, arnat inersimasut, arnat utoqqasaat nukarliit taavalu akulliit tassa parrupput massakkut. Aajungalu Angerlaq nuivoq, Angerlaq A. Olsen. Tassa aana Angerlaq Andersen Nuumminngaanneersoq siulersartaalluni eqqissiviilluni ingerlaarpoq. Angerlaq qangalili aamma peqataasartuuvoq, ukiut tamangajaasa peqataasarpoq aammalu angusarissaartarluni. Tassa Ilulissaninngaanniit Nuummut nuunnikuuvoq, Ilulissaninngaanniit aamma peqataalluni pissartanngortarpoq arlaleriarluni imaluunniit tamatsiungajak. Aana. Nummer 63. Immap aalanerani. Angerlaq A. Olsen. Kalerriisimavoq. Ikioqqulluni. Aajungalu piareersimavoq. Tassa nakkutilliisut aamma tikeriikalissimavaat. Tassa angallaterpassuit. Angallatit pingaartumik angisuut ingerlaaraangamik sukkasoorujussuullutik malliortitsisarami assut. Ilaminit sukkanerungaatsiarluni ingerlaarpoq. Angerlaq A. Olsen. Ullut tamaat taamaannissaq ilimanarluinnarpoq, tassa Nuummi silagissuaq ataani angallaterpassuit ullaartut aallakaagami. Kinguatungaaniipporlu. Orlu imminut qanillisimasut. Ida Nielsen Nuuk. Taava aana. Tassa tikikkiartuaarput. Angerlaq eqqissivilluni apuuffissaminut ingerlaarpoq. Tassa apuukkuni nunatsinni arnani inersimasuni pissartanngussaaq. Taamaalillunilu timersoqatigiit kattuffianninngaanniit Tuukkaq pissarsiarissallugu aammalu nunatsinni pissartanngorluni arnani inersimasuni naatsumik parrunnermi. Qaannat Kattuffiata ujamiliuttagaa pissarsiarissallugu. 29 minutsit 25 sekundillu ingerlareerput. Angerlap 29 minutsit atoreerpai. Soorluuna nummer 2-tut inissisimasoq 20-39 ukiulinni. Angerlaq Andersen. Belinda Nuumminngaanneersoq. Lange, Qaqortoq. Eqqissivilluni. Taavalu 35-49 ukiulinni. Apuukkiartorpoq. Ida Nielsen. Aajuna nummer 1-tut ingerlaarpoq. Tassa malunnarpoq imaq allanngoriartupallattoq aamma Sarfaq pisuusarami. Aajuna Angerlap. Pingaartumik ukua nuuttannguit avataata tungaat sarfartaramik. Aana avannarliit nuunnguani Puttaqut Uiarlugu qaarsorsuup tungaani, avataata tungaani puttaqut uiariarlugu. Apuuffissiminut tassa apuunniartussaavoq. Belinda Lange, Qaqortoq, G-34 ukiulinni. Aamma malinnittup puttaqut avannarli inuunnguata avataata tungaaniittoq aamma uiarpaa. Siuttutut ingerlaarpoq. Aajukkulu imminnut qanittunnguullutik ingerlaarput. Nummer qassiua? Aana, Angerlaq. Aap, tassa aana. Uiassaq kingulleq uiarpaa, apuuffissap tungaanut aallarluni. Aanarsi. Puttaqut uiagassaq kingulleq uiarlugu apuuffimmut apuukkaluttualerpoq. Malinnittut ungasippallaanngillat. Soorluuna apuukkiartornerminni siualaarsimasut, pingaartumik malinnittoq siulleq qanillisimavoq Angerlamut. Kisianni malunnarami Angerlaq eqqissiivilluni ilungersorpallaarani ingerlaarpoq. Taamaalilluni tassa QU7-21 arnili inersimasuni nunatsinni pissartanngorpoq Angerlaq Andersen Nuumminngaanneersoq 63-imik startnormulik. Taava aana apuukkiartortoq startnummer 75, Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq arnani utoqqasaani pissartanngorpoq. Taava startnummer 60, Belinda Lange, Qaqortoq. Tassa arnani inersimasuni normu 2-nngorluni apuulluinnalerpoq. Naggataanut tamaviaarsimagunarami tassa qanilliallassimagaluarpaat, kisianni Angerlaq suli nukeqarpiseqaaq. Aap, tassa Belinda Lange, Qaqortoq, startnummer 60, normu 2-nngorpoq arnani inersimasuni. Aakkua aamma tulliuttut. Aap, tulliuttut marluk apuukkiartorput. Startnummerit takusinnaanngorutsigit paasissavarput kikkuunersut. Startnummer 76. Aana malitani qaangerlugu apuukkiartorpoq. Tassa Sofia Rose Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, tassa arnani utoqqasaani 35-49 ukiulinni peqataalluni. Sofia Rose Jakobsen, 35-49 ukiulinni, 2-ngulerpoq tassani. Arnani utoqqasaani 35-49 ukiulinni. Aap, tassa ingerlalluavissimapput. Tassa. Aajuna. Startnummer 76. Sofia Rose Jakobsen, Sofia Rose Jakobsen, 35-49 ukiulinni, apuuffissaminut nummer 2-nngorpoq. Apuuppoq. Nummer 3-nngorluni. Estrina, maana. Apuuffissap tungaanut. Una. Apuuffissaminut soorluuna kukkusoortoq. Aana startnummer 58. Malene Amundsen, Nuumminngaanneersoq. Nummer 3-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Nummer 3-ugaluttuarluni arnani inersimasuni apuukkiartorpoq. G-39 ukiulinni. Aap, aakkua. Peqataasoq Malene Amundsen. Startnummer 60. Nummer 3-tut inissisimalluni. Belinda Lange. Apuutilerpoq. Aammalu klubbeqatini ilagalugit imminut pilluaqqusut. Aana startnummer 58, Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq. Nummer 3-tut inissippoq. Nummer 3-nngorluni. Aana startnummer. Takusinnaanngilara normua. Aap, aajuna. Nummer 41. Aap, aamma. Soorlu 41-usoq. Aakkua suli apuussorput arnat. Startnummer 61. Tassanilu peqataavoq. Arnat inersimasut. Frida Abelsen, Qaqortuminngaanneersoq. Ukiulinni peqataasoq. Maannakkut apuulluinnalerpoq. Nummer 5-itut inissisimalluni. Arriissunnagu. Nummer 4-tut inissisimalluni. Aamma apuutilerpoq. Silageqimmat. Tassaasoq. Kiattaqassagami. Frida Abelsen. Apuuffimmut. Qaqortoq. Kinguatungaaniippoq nummer 77. Startnummer 61, Frida Abelsen. 35-49 ukiulinni. Malisugaannarlugu aamma aana. Nummer 3-tut inissittussaalluni Nukannguaq Aura Johansen. Startnummer 77. Nukannguaq Aura Johansen, Ilulissat. Kinguatungaaniippoq. Aamma massakkut. Nummer. Apuutilerpoq. Apuullunilu. Pia Jensen. Malisugaannarlugu. Ilulissat. Aamma apuukkiartorpoq. Startnummer 57, Pia Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 4-tut. Tassa Pia. Inissilluni. Meeraallunili ilaajuartarnikuuvoq. Pia Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Startnummer 57 apuuppoq. Arnani inersimasuni peqataalluni. Karen Maria Jensen, Ilulissat. Aamma apuukkiartortut. Ukiulinni nummer 5-itut inissittussaalluni apuukkiartorpoq. Startnummer 59. Tassalu Karen Maria Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Aamma apuukkiartorpoq. Tassa Karen Maria Jensen aamma meeraallunili peqataajuartarpoq. Massakkut tassa arnani inersimasuni peqataalluni apuukkaluttuarpoq. Inissittussaalluni apuutilerpoq kinguatungaaniipporlu. Tassaasoq Qaannat Kattuffiat siulittaasoq taava. 50-59 ukiulinni peqataasoq. Aap. Quulaannguaq. Tassalu apuulluni. Karen Maria Jensen, Ilulissaninngaanneersoq, startnummer 59. Massakkullu. Startnummer 84. Tassaasoq Johanne P. Tobiassen, Nuumminngaanneersoq, 50-59 ukiulinni peqataasoq apuuppoq. Normu etsinngorluni pissartanngorluni. Tassalu taanna nunatsinni Qaannat Kattuffeqarnermi siullerpaajulluni arnani siulittaasunngortoq. Nummer 95. Tanja Olsvig, 20-34 ukiulinni. Taakku malisugaannarlutik. Startnummer 95. Taavalu startnummer 96. Anguniullutik apuukkiartorput. Aap. Tassa naligiilluinnarput aakkua. Apuunniupput. Naa. Aappaa Sarfami tigusittoorami. Tassalu naligiittoorujussuullutik apuupput. Aana kingorna tungaani startnummer 62. Startnummer 62. Aana. Arnani utoqqasaani 35-49 ukiulinni Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq apuuppoq. Taanna apuuteriarpat ukua aallassapput 15-ini 17 ukiulinni, 18-19 ukiulinni peqataasussat ukuusut. Aap, tassaak apuullutik eqqissiallassimaqalutik. Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk, Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat, Vivi Klaas, Qaqortoq, Paimmal Qasuersiipput. Ilulissat, Alma Nina Poulsen, Qaqortoq. Imminnut pilluaqqusarlutik. 18-19 ukiulinni aallaqqataassapput. Atina G. Jakobsen, Qaqortoq, Nina Bech Markussen, Nuuk. Taakkua erniinnaq aallarumaarput. Aap, tassa parruttut. Taakkua naammassisutut isikkoqarput. Tassa arnani inersimasuni pissartanngorpoq Angerlaq Andersen Nuumminngaanneersoq. Aap, S3-na utaqqinagu soorlu ukua piareernikuugamik unammisussat tullii 15-ini 17 ukiullit taava 18-19 ukiulinni unammisussat piareersimammata. Taakkua angusat S3-na utaqqinagu aallaannarumaarput sermiinna. Pisortatigoortumik tigoriarutsigit tulleriiaarneri nalunaarutigissavagut. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, Vivi Klaas Qaqortoq, Palma Fly Ilulissat, Alma Nina Poulsen Qaqortoq. Unammersuartitsisuninngaanniit nalunaarutissaqarpugut tassa aqagu pisussat allannguuteqarmata. Tassa uani taanna allassimaffia tigulaariarlugu aana. Aqagu sapaammi juulip aqqarngani ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq taanna kinguartippoq sisamanngorpamut. Paarlaallugu aqagu ullaap tungaa 10 qeqqaninngaanniit unammissutigineqassaaq takisuumut parrunneq. Tassa taanna nassuiarneqarpoq sisamanngorpanngooq sila ajortussaasimammat takisuup parrunnissaq. Tassa aqagumut siuartinneqarpoq. Taavalu ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnissaq sisamanngorpamut juulip 15-ianut kinguartinneqarluni. Tassa aaqqissuisuninngaanniit nalunaarut allannguineq pisussanik allanngortitsineq. Tassa aqagu ataasiakkaarluni kinngusaqattaartoqarani takisuumut parruttoqassaaq. Taava tassa arnat taamaalillutik parrunnerat naammasseriarmat taava angutit parruttussaassapput. Taakkua paarfissaat arnat paarfianninngaanniit allaaneruvoq. Tassa aallarfik taanna aallarfigissavaat Nuup saani talittarfiup avataatungaaninngaanniit aallassapput. Taavalu Taajulerpassi. Naap. 15-ini 17 ukiullit siulliullutik taassavakka. Taatikkaangassi talisi. Massakkut. Paatisi, qullartassagusi. Ivinnguaq Ane A. Angutit pitinnagit. Aap. Sikkerninnguaq Arnat. Kortsen Ilulissat. Inuusuttut nukarliit. Vivi Klaas Qaqortoq. Aap. Palma Fly, Ilulissat. Parrutsinneqassapput. Alma Nina Poulsen. Uani pappialaatik takulaariarlugit. Aap. Taavalu 18-19 ukiulinni peqataasut Adina G. Jakobsen Qaqortoq. Aap. Taavalu Nina Bech Markussen Nuuk. Aappi piareeriarussi aallartissavassi. Umiatsiaq aajanga malitassarsoq falasulik. Fem, fire, tre, to, tassa arnat. En. Aallarniarti. Inuusuttut nukarliit massakkut aallartinneqarput. Aappi tassa taakku Block 17-iup tungaanut parrutissapput. Aatsaannguaq parruffiat assinganik. Aammalu normuisigut takuneqarsinnaalluni arnat inuusuttut angajulliit aamma taakku paartinneqarput. Taagulaassavakka tassa arnat inuusuttut nukarliit ukuupput: Ivinnguaq Ane Olsen, Nuumminngaanneersoq, startnummer 32, Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat, startnummer 33, Vivi Kleist, Qaqortoq, startnummer 34, Palma Fly, Ilulissat, startnummer 36, Alma Nina Poulsen, startnummer 37. Taavalu arnat inuusuttut angajulliit Adina G. Jakobsen, Qaqortoq, startnummer 47. Taavalu Nina Bech Markussen, Nuumminngaanneersoq, startnummer 48. Taakku utoqqatsissutigaara taakkua tassa aallaqataasimanngitsut siulliit. Aallartitsinermi tassa tusaasinnaannginnakkit qanoq iliornersoq. Tassa arnat inuusuttut nukarliit angajulliillu massakkut parrupput. Ullueqqalaariarluta ukua aallarumaarput. Aamma taakkua ingerlalluaqaat. Normui ersinngilaaramik kikkuunersut takusinnaanngilakka. Aap, aana soorluuna startnummer 37, Alma Nina Poulsen, Qaqortoq. Una paartoq qaninneq. Taava siulliusut. Aakkua malittuinnaallutik pingasut, qaannat pingasut ingerlaarput. Takusinnaavara startnummer 48. Tassa Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq. Ingerlaarpoq. Malunnarpoq taakunga Atugapassuit tungaanut imaq aalaleriartortoq aamma Sarfaq peqqutaaqutaasarami. Tassa ajuusaarnalaarpoq aallakaasussat, kikkut sorliullutik aallassanersut iluamik paasisimannginnakkit kikkut kikkullu aallaqqaassanersut. Taamaattumik isumaqaraluarama arnat inuusuttuaqqat nukarliit angajulliit siullermik peqataasut. Kisianni taamaanngimmat tassa massakkut kingulliullutik parrupput. Tamanna ajuusaarutigaarput. Tassaana angallat siulersortaasoq utimut saappoq. Aanalu paartuni siullersaasoq uttaqut timerleq uiareerlugu avalliup tungaanut ingerlaarpoq. Taak. Mammua takusinnaasuugaluarutsigu. Tassa malisungaannarlugu aamma alla malinnittoq. Aamma puttaqaru avalleq uiarlugu utimut saappoq. Tassa taakku malisungaannarlutik. Apeqqutaavoq kina nukeqarnerussanersoq. Tassa paarnermi assigiinngitsunik pisoqartarpoq. Qajaq qanoq ittuunera aamma apeqqutaasarpoq aammalu aquuteqarnersoq imaluunniit aquuteqannginnersoq. Qaannap ilusaa aamma aalajangiisuungaatsiartarami. Kiisalu immap qanoq innera, qatsunganera, aalanera, sarfarnera. Aammalu anori aamma soorunami peqqutaaqutaasarluni. Oqqummukaarluni ingerlalluarnartaqaaq assorlunili. Aamma ilaatigut ilungersunarsinnaasarluni. Aamma taamaappoq silagikkaluartumiluunniit sarfaq assorlugu aamma ilungersunangaatsiartarpoq. Ingerlarsorsoriniarluni nuna qiviarlugu ingerlarsorpallaarani paasillugu qanoq qasunarsinnaasarluni paasillugu ingerlarpiarani sarfaq assorlugu. Taakkua ingerlaarput aallarfimmi tungaanut uterlutik. Aana. Qiimasimaqigami paatini qullartarlugillu ingerlaarpoq. Kisianni normua takusinnaannginnakku. Aap, tassa normu 1-iulluni ingerlaarpaluppoq. Ane, imaluunniit Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk. 15-ini 17-ini ukiulinni peqataasoq. Aap, aana ingerlalluajulluni utimut ingerlaarpoq. Nummer 48 inissisimavoq, 18-19-ini ukiulinni peqataasoq Nina P. Markussen, Nuuk. 18-19-ini ukiulinni siuttuusoq. Tassa qaannat malisugaannarlutik ingerlaarujoorput. Taakkua marloriarlutik aamma. Tassa Line Bech Markussen ingerlaartoq, tassa Nuumminngaanneersoq. Taavalu aakkua siulliumaarluni aamma aana ingerlaarpoq. Tassanilu siuttuuvoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk, 15-ini 17-ini ukiulinni malinnaalluni peqataasoq. Taavalu 18-19-ini ukiulinni peqataasoq. Fjernsynimi assiliisoqarluni. Siuttuuvoq Nina P. Markussen, taamatut Nuuk. Pisoqarnerani immaqa pitsaanerussagaluarpoq qaannat, startnormut normui qaannamut aamma ikkunneqarsinnaasuugaluaruni taamaalilluni malinnaalluarnarnerussagaluarami. Aajuna. Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ilaminit siulliungaatsialaarluni ingerlaarpaluppoq. Ingerlaarpoq aajuna. Kinguatungaaniipporlu. Tassa Nina Bech Markussen, Nuuk, 18-19-ini ukiulinni peqataasoq. Arnani inuusuttuaqqani nukarlerni siulersortaarpaluppoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuumminngaanneersoq, startnummer 32. Tassa taanna siulersortaarpaluppoq. Taava tassa aana aallarfimmi tungaanut ingerlaarpoq. Tassa inatsisit allanngortinnikuupput. Qujanartumik. Timersortartorpalaartumik. Imaq qatsortarlunilu. Aallarnermisut, siumut aallarnermisut apuuttassapput aamma aallarnermisut siumut. Aana, massakkut qatsunganeruvoq. Malittarisassat unammersuarnermi. Tassa malittarisassanngornikuuvoq. Apuunnermi, imaluunniit aallarnermi. Tassa paartoq eqqissiviilluni. Apuunnermi. Siumut apuuttarnissaat malittarisassaniilernikuuvoq. Siornatigut. Siulersortaat Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuumminngaanneersoq, startnummer 32, aana eqqissiviilluni aamma paarpoq. Timersortartorpalaartumik. Ingerlanneqarnissaa malittarisassat ilanngunneqarnikuuvoq. Ivinnguaq Ane Olsen Nuumminngaanneersoq, tassa aana eqqissiviilluni aallarfiup tungaanut, tassa Avannarliit Nuunnguata Eqqinnguanit puttaqut uiariartorlugu ukiulinni peqataasut ingerlavoq. Istrine Geisler, Ilulissat, aajuna. Ingerlaarpoq. Tullersortai soorlu kinguariarsimasut. Ane A. Olsen, 15-ini 17 ukiulinni, puttaqut uiassaq Nuup nalaatungaaniittoq uiartorpaa. Kinguatungaaniipporlu. Una pinammitaavaa. 18-19 ukiulinni peqataasoq Nina Bech Markussen, Nuuk, siuttutut inissisimalluni. Tassa una Ivinnguaq Ane Olsen Nuumminngaanneersoq. Taakku tassa uiagassaq puttaqut qanilliartorpaa. Maanga apuuttarfimmut assigiilluni ilani tunumut qivialaartarluni. Tungaanut ingerlaqqissapput. Tassalu 15-17 ukiulinni arnani peqataasoq siulliulluni ingerlaartoq. Taava taatungaani Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ivinnguaq Ane Olsenimit Nuumminngaanneersumit uiarneqarluni puttaqutik uiagassaq tullia. Nina Bech Markussen, Qaarsorsuup avataatungaaniittoq aamma qanilliartorneqarpoq. Tassa qinnuteqarluni. Qinnuteqarluni. Siulersortaagami eqqissiivilluni ingerlarujoorpoq. 15-17 ukiulinni peqataavoq. Taamaakkaluartoq siulliuvoq. Tusareersimassavaa taama aqagu takisuumut parruttussaanertik, tassa sisamanngorpat takisuumut parruttussaagaluaramik silalli ajornissaa nalunaarutigineqarmat tassa parrunnissaa aqagumut, takisuumut parrunnissaa aqagumut kinguartinneqarpoq. Nina Bech Markussen. Aana puttaqut uiagassaq Ivinnguup uiarlugu aallarfitsik ornippaa. Tassa Ivinnguup 13-14 ukiulinni peqataasussagaluarluni. Kisianni 15-17 ukiulinni peqataavoq. Tassanilu siulliulluni ingerlaarpoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk, uiassaq uaajuna saneqqutereerlugu aamma ingerlaarpoq. Siulliulluni. Aana Ivinnguaq Ane Olsen Nuumminngaanneersoq. Startnummer 32. Soorluuna imeqqaarniarpasittoq. Aallarfitsik massakkut. Aajungalu. Tikillugu apuuppoq. 18-19 ukiulinni peqataasoq. Niviarsissat arnat inuusuttuaqqat nukarliit 15-17 ukiulinni pissartanngorluni Ivinnguaq Ane Olsen Nuumminngaanneersoq. Taavalu ingerlaqqissapput. Blok 17 ataatungaanut ingerlaqqissapput. Taava massakkut apuukkiartorpoq. Startnummer 48, tassalu Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq. Taavalu. Startnummer 48. 15-17 arnani inuusuttuni angajullerni 18-19 ukiulinni pissartanngorluni. Nina Bech Markussen. Nina Bech Markussen. Uiassaq uiarpaa siulliulluni 18-19 ukiulinni peqataalluni. Ja, taama paatsoorsuaq. Tassa ataasiaannarnagu marloriartussaasimavaat. 15-17 ukiulinni peqataasoq. Suli siulliuvoq. Ja, startnummer 34. Aajuna, tassaasoq Istrina. Vivi Kleist, Qaqortoq. 50-59 ukiulinni peqataasoq apuukkiartulerpoq. Tassa aqagu parrunnissamut paasiniaaqqissaartariaqassaanga. 1 tiimit 5 minutsillu atoreerlugit. Aallakaanissaat. Aajuna Vivi Kleist, Qaqortoq. Paasiniarlugu. Qanoq aallakaatitsiniarnersoq. Inissisimaluni. Arnersoq paasiniarlugu. Ingerlaarpoq. Massakkut utoqqatsissutigaarput iluamik paasineqarsimannginnatta kikkut. Taavalu Atina. Ataatsimoorlutik aallassanersut. 18-19 ukiulinni peqataasoq nummer 2-tut inissisimalluni Atina G. Equngasooqattaalaarpugut. Aaku siulliit arnani inuusuttuaqqat inukarlerni angajullerni siulersortaasut Orsiviup nuunngua avaqqullugu tassa taakunga tuapannguit avaqqukkiartussallugit aammalu tuapassuit avataata tungaaniittut quttaqutit kingullermeerlutik uiassallugit. 1 time, 6 minutsit atorput. Tungaanut aallarput. 50-59 ukiulinni nummer 2-tut inissilluni apuuppoq. Taamaalilluni 50-59 ukiullit naammassipput. Aajungalu nummer 37. Issartuutilaangaatsiarsimagunarput. Alma Nina Poulsen Qaqortoq nummer 3-tut inissisimalluni uiariartorpoq. Startnummer 37 tassaasoq Alma Nina Poulsen Qaqortoq inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasoq, taanna aallarfiup quttaqutaa tassa uiarpaa. Alma Nina Poulsen, 20 minutsit 50 sekundillu atoreerlugit uiarpoq. Taakku siulersortaasut ingerlalluavipput aammalu ilatik katangaatsiarlugit. Taamaannerani immaqa ippassaq meeqqat parrunnaani angusaasut pisortatigoortumik tunniunneqarsimasut. Nummer 36 tassaasoq. Atuapallalaarutsigit. Startnummer 36, Palma Fly Ilulissat. Aana takusinnaasarput. Aamma kaajallaffissamut ingerlaarpoq. Ippassaq meeqqat parrunnaanni angusat atuapallalaassavakka. Patsuulaarsimaata nummer 3-tut. Tassa. Inissisimavoq. Nukappiaqqat sisamani arfinni ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Danny Kramer Nuuk. Toulluni Nilas Enoksen Nuuk. Treulluni Søren M. Frederiksen Qaqortoq. Firealluni Diego M. Frederiksen Qaqortoq. Femmiulluni Erninnguaq Geisler Qaqortoq. Nummer 33, Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. Aap, takusinnaagatsigut startnummer 33. Tassaasoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq, takusinnaavarput. 15-inik 17-inik ukiullit taavalu 18-19 ukiullit. Taava tamarmik ippassaq angusat tikeriarutsigit aamma. Niviarsiaqqat arfineq-marlunni qulingiluanut ukiullit. Tassani ajugaasuuvoq Natuk Mølgaard Nuumminngaanneersoq. Toulluni Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissaninngaanneersoq. Treulluni Kakillarnaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu nukappiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ukiullit. Tassani peqataasut qulingiluaapput. Itsiuvoq Mimu Larsen Tiniteqilaaminngaanneersoq. Tassa Tiniteqilaami peqatigiiffiliortoqarsimavoq aamma siullerpaamillu tassa Tunuminngaanniit Qaani Kattuffiata oqaluttuarisaanerani aatsaat Tunuminngaanneersumik peqataasoqarpoq, taakkualu kuultinnarikatapput tassa. Nummer etsiummat Mimu Larsen Tiniteqilaaq. Toulluni Malik Kleist Nuumminngaanneersoq, treulluni Nikolaj Geisler Qaqortuminngaanneersoq, sisamaalluni nummer firealluni Mikisuluk Eliassen Ilulissat, femmiulluni Inuk Brandt Aasiaat, seksiulluni Ivik Mølgaard Nuumminngaanneersoq, syviulluni Gideon Egede Nuumminngaanneersoq, ottalluni Inutsiaq Egede Qaqortoq, niulluni Ortunnguaq Geisler aamma Qaqortuminngaanneersoq. Tassa arnat inuusuttut parrupput. Aaku takusinnaasugut najoqqutaralugit. Ingerlalluavipput aamma imaq qatseqqissimavoq. Taamaalilluni ingerlavikkuminarsilluni. Aap. Tassa Puttaqut uujagassaq Avalleq aana uujariartorneqarpoq. Taava tassa utimut apuuffimmut. Apuuffiup tungaanut aallarlutik. Startnummer 32, tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk, uujagassaq. Tassa imaq aalaleriataartarpoq aamma. Tassa avataata tungaani angallatit sukkasuuliat ingerlaarneranni ilaanni mallileriataartarpoq aamma Sarfaq ilanngukkaangami. Tassa imaq aalassattarluni. Ingerlaarpoq. Naammassiniapallassagut uku meeqqat paarrunnerani angusat. Niviarsiaqqat qulini 12-inik ukiullit. Tassani pissartanngorpoq Dorthe Frederiksen, Qaqortoq. Toulluni Niviaq Abelsen, Qaqortoq. Treulluni Arnavaaq Egede, Qaqortoq. Nummer fireulluni Nivi Larsen, Qaqortoq. Tassa Qaqortormiuinnaapput taakkua. Niviarsiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit. Taava nukappiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit marluk peqataasimapput, pissartanngorpoq Minik Schmidt, Ilulissat, toulluni Ivik Broberg, Nuuk. Taava meeqqat niviarsiaqqat 13-inik 14-inik ukiullit, tassani peqataasoq ataasiinnaavoq Nuumminngaanneersoq Ria Josefsen, pissartanngorpoq. Taavalu nukappiaqqat 13-inik 14-inik ukiullit, tassani pissartanngorpoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, toeulluni Søren Biilmann, Ilulissaninngaanneersoq, nummer treulluni Minik Boasen, Tiniteqilaaminngaanneersoq, firerullunilu Ilasiaq Olsen, Ilulissat. Tassa ippassaq meeqqat paarrunnerani angusat pisortatigoortumik tigusagut tassa taama isikkoqarput. Paarrussimasut pissartanngortut pilluaqquagut. Aakkua arnat inuusuttut nukarliit angajulliillu ataatsikkut paarruttut. Taakkua uujagassat, uterfissat, ilaasa ujaarlugit apuuffissamut ingerlaarput, taavalu ilai malinnaallutik aamma puttaqutit uujagassat ujaraluttuarlugit. Taakkua paarruttut naammasseriarpata taava angutit inuusuttut nukarliit angajulliillu taavalu angutit inersimasut 20-inik 34-inik ukiullit taavalu utoqqasaat angutit nukarliit akulliit utoqqaanerit kiisalu 60-it sinnerlugit aamma ukiullit aamma peqataasoqartussaapput. Aap, tassa aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqarpoq ukua paarruttut arnat inuusuttut nukarliit angajulliillu naammasseriarpata unikkallartoqassaaq, taavalu angutit paarrunnissaat ataatsininngaanniit aallartinneqassalluni. Nalunaarutit ataatsinut aallartissaaq angutit paarrunnissaat. Tassa arnani inuusuttuni nukarlerni angajullernilu parrunneq ingerlaarpoq. Aana parruttuni siulersortaasoq tassaasoq arnani inuusuttoqaat nukarlerni peqataasoq Ivinnguaq Aane A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Taava. Tassa Ivinnguaq Aane A. Olsen. Malitsigivaa. Aajuna. Takusinnaanngikkaluarlugu normua. Soorluuna anaanani. Soorlumi. Minutsitigut angunngitsuuleraa. Inuusuttuni angajullerni startnummer 48 Nina Bech Markussen. Nuumminngaanneersoq. Soorlu taanna siullermut malinnaasoq. Taakku nukarlerni angajullernilu peqataasut tassa tamarmik apuukkunik pissartanngortussaapput. Aap, tassa Ivinnguaq Aane A. Olsen Nuumminngaanneersoq inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasoq siulersortaalluni aamma pissartanngoraluttuarluni utigut ingerlaarpoq. Eqqissiivilluni paarluataavippoq. Aamma qajaa perrappasillunilu iluserinnermik. Ilani katangaatsiarsimallugit. Tulummut qivialaartarluni. 18-19 ukiulinni peqataasoq. Tassa unammeqatini inuusuttuaqqat nukarliit katangaatsiarsimavai. Takusinnaavagut tassa amerlanerit puttaqutik uiagassat uiariartorlugit aammalu ilaasa uiareersimallugit apuuffissap tungaanut ingerlaartut. Aana Ivinnguaq Aane A. Olsen Nuumminngaanneersoq tassa pissartanngoraluttuarluni Avannarliit Inuunnguata tungaanut ingerlaarpoq, tassani puttaqut uiagassaq uiariarlugu tullialu aamma qaarsorsuarutaata tungaaniittoq uiariarlugu apuuffimmut apuuttussaalluni. Aasarsuummammi Nuuk qorsunngoriartuaarpoq nuna. Aamma ippassaq silagimmik kiallunilu iluavikkami. Kisianni qaqqat alanngui suli aputeqangaatsiarput. Tassa sineriak tamarmi nillasukkami, kisianni neriussagut tassa massakkuminngaanniit kissakkiartussasoq. Nuna qorsunngoriartuaarpoq kusatsikkiartuaarluni. Ilani katangaatsiarsimallugit. KU 7-21 massakkut ingerlarneqartoq. Qaannamik unammersuarneq. Nuummi ingerlasoq. Unammissut siulleq naatsumik parrunneq ingerlanneqarpoq. Taavalu arnat inersimasut naammassereerput massakkullu arnat inuusuttut nukarliit angajulliillu parrunnerat aamma naammassigaluttuarluni. Taakku naammassippata angutit parrunnissaat aallartissaaq nalunaaqutaq ataatsimut. Taava paasiniaalluassaanga qanorpiaq ingerlanneqassanersoq. Angutit parrunnissaat kikkut aallaqqaassanersut tamakku paasiniassavakka. Aana pissartanngoraluttuarluni apuukkiartortoq eqqissiivilluni. Apuuffissamullu aallarluni. Aamma siuangaatsiarsimagami eqqissiivilluni ingerlaarpoq. Tassa imaappoq aqagu takisuup paarrunnissami aamma nukissaqarluarnerussaaq taamaasilluni. Immaqa pissartanngornissaa aamma qularnannginnerussalluni takussavarpummi. Ilaqartarput naatsumut sukkavallaanngitsuni kisianni takisuumut sukkavallaanngikkaluarluni qasujaatsut. Aamma qasujaanneq apeqqutaasarigami pingaartumik takisuumut paarrulluni. Aana tassa Ivinnguaq Ane Olsen niviarsissat nukarliit 15-inik 17-inik ukiullit paarrunneranni nunatsinni pissartanngoraluttuarluni apuukkiartorpoq. Tassa naatsumut paarrunneq. Uiamik kuulti siulleq. Arnani inuusuttuaqqani nukarlerni. 15-17-inik ukiulinni peqataalluni. Ajugaavoq. Minutsit, 35 minutsit. Tassa apuuppoq. Nunatsinni pissartanngorluni. Nuannaarpiseqaaq. Peqataasoq Nina Bech Markussen Nuuk. Nummer 1-itut inissisimalluni apuukkiartulerpoq. Aap, Ivinnguaq Ane Olsen Nuuk. Startnummer 32 taamaalilluni nunatsinni pissartanngorpoq. Taava aana startnummer 48. Tassalu arnani inuusuttuni angajullerni nummer 1-iugaluttuarluni Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq aamma apuukkiartorpoq. Aap, tassa. 15-17-inik ukiulinni peqataasoq Vivi Kleist Qaqortoq aamma aajuna. Eqqissiivilluni. Taakkua inuusuttut angajulliit marluinnaagamik aappani katangaatsiarsimagamiuk. Tassa eqqissiivilluni. Ingerlaarujoorpoq. Aajuna Nina Bech Markussen Nuuk 18-19-inik ukiulinni peqataasoq. Ajugaasussanngorluni apuutilerpoq. Nina meeraalluni Kangerlussuarmi peqataajuaannangajattuugami. Tassa pissartanngorpoq arnani inuusuttuni angajullerni. Nummer 1-iulluni. Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq. Aana umiatsiaq pullattagarsuaq Nuummi qatseriartut angallataat. Nakkutilleeqataasoq. Taakkua naammassippata pausilaassaagut ulloqeqqanut ataatsinullu. Taava aamma aana parruttat ilaat nummer 34. Umiatsiaaqqanik nakkutilliisut immaqa Startnummer 34 tassa Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 2-ugaluttuarluni arnani inuusuttuni nukarlerni. 15-inik 17-inik ukiulinni. Tassa nummer 2-nngoraluttuarluni apuutilerpoq. 15-17-inik ukiulinni peqataasoq. Tulliani katangaatsiarsimagunaramiuk eqqissiivilluni. Ingerlaarujoorpoq. Kingulleq uiarpaa. Aajuna 18-19-inik ukiulinni nummer 2-tut ingerlaarluni Adina G. Jakobsen Qaqortoq. Puttaqut Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Apuuffissaminut apuukkiartorpoq eqqissiivilluni. Taavalu. Unguilaannguaq. Nummer 2-tut apuuttussanngorluni Vivi Kleist Qaqortoq. 15-17-inik ukiulinni peqataasoq apuuppoq. Aap, taava tassa taanna. Vivi Kleist apuuffimmut. Nummer 2-nngorluni apuuppoq. Nummer 2-nngorluni Vivi Kleist Qaqortoq. Aajuna Adina G. Jakobsen Qaqortoq. Apuukkiartortut takusinnaavagut qaannaarlillit. Kaajallaffissamut qanilliartortut. Nina Poulsen, Qaqortoq, nummer 3-tut inissisimalluni. Aana Nuunnguaq erseqqaqqullugu puttaqoriagassaq. Ujareersimallugu puttarutillissaanut ingerlavoq. Startnummer 47. Startnummer 47 tassaavoq Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 2-ugaluttuarluni. Tassa taakkua inuusuttut angajulliit, arnat inuusuttut angajulliit. Tassa taakku paartut marluupput. Tassa Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 2-ussanngorluni apuutiliivippoq. Aamma eqqissivilluni ingerlaarujoorpoq. Ivinnguaq Ane. Ajo, Ane. Aamma tassa qulakkeereeramiuk tyvenissani aamma marluinnaagami aqagumut. Apuukkami, aamma nukissat sipaarpasillugit eqqissivilluni. Aingalu. Ingerlaarpoq. Adina G. Jakobsen. Aaku Sissiukkap saatungaani qarrunnik qasuersiisut. Nillarsiisut. Apuukkiartorpoq. Kinguatungaaniipporlu. Alma Nina Poulsen nummer 3-tut inissisimalluni 15-17-inik ukiulinni peqataasoq. Aap, startnummer 47, Adina G. Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Eqqissivilluni tassa aana apuuffissaq nallerluinnarpaa. 18-19-inik ukiulinni peqataasoq Adina G. Jakobsen. Apuullunilu. Qaqortoq apuuppoq. Nummer 2. Nummer 2-tut inissilluni. Adina G. Jakobsen. Nummer 37. 15-17-inik ukiulinni. Aamma startnummer 37. Tassaalluni Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa nummer inuusuttuaqqani nukarlerni nummer 3-nngoraluttuarluni apuukkiartorpoq. Eqqissivilluni aamma. Aingalu 15-17-inik ukiulinni peqataasoq Taima Fly, Ilulissat. Taavalu Sikkerninnguaq. Tassa pissanganassaaq aqagu takisuumoornermi kikkut nukittunerunersut. Aana startnummer 36. Tassaasoq Palma Fly, Ilulissat. Inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasoq aamma apuukkiartorpoq. Palma puttaqut uiassaq kingulleq uiarpaa. Palma Fly, Ilulissat. Nummer 4-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq 15-17-inik ukiulinni peqataasoq. Palma Fly, Ilulissat. Aap, tassa. Inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasoq Palma Fly, Ilulissaninngaanneersoq. Apuulluinnalerpoq. Apuutilerpoq nummer 4-tut inississalluni. Minutsit 42 minutsit 57 sekundillu atoreerlugit. 43 minutter. Aamma seqinneqimmat kiattaqarsimagunarpoq. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Silagissumi kiattumi qatsungasumi paarluni aamma kiagunnartarpoq. Inissisimalluni. Aamma startnummer 33. Tassaasoq Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissaninngaanneersoq, aamma apuukkiartorpoq. Tassalu taanna apuuteriarpat KU-2021 arnat inuusuttut inersimasut taavalu utoqqasaat paarrunnerat, naatsumik paarrunnerat taamaalilluni naammassissaaq. Tassa startnummer 33, Sikkerninnguaq Kortsen. Taamaalilluni nummer 5-inngussaaq apuukkuni. Aap, tassalu apuuppoq. Taamaalilluni arnat Inersimasut utoqqasaat inuusuttullu paarrunnerat naatsumut naammassivoq. Taava ataatsinut angutit, inersimasut angutit, inuusuttut nukarliit angajulliillu taavalu utoqqasaat nukarliit akulliit aammalu utoqqaanerumaat utoqqaanerillu 60-it sinnerlugit ukiullit. Tassa nalunaaqutaq ataatsinut aallartissapput. Aamma malinnaavigissavagut, malinnaalluarisi. Peqataasut ukuupput: Pavia Lynge, Nuuk, Hans Jakob Petrussen, Qaqortoq, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk, taakkua ataatsinut.